Halo pemirsa, konon di sini dulunya katanya ini tempat penampakan makhluk halus yang tidak kasat mata oleh manusia. Karena saya ingin mencoba, karena saya juga penasaran apakah ada sosok penampakan yang disebut oleh masyarakat di sini. Konon katanya ini bangunan gedung tua. Katanya sih, tapi saya tidak percaya adanya hantu kayak gitu. Mari ikuti kami. Ayo. Lihat terowongan ini banyak sekali, ada lubang-lubang. Takut mau takut. Gak usah takut bro. Saya mau mencoba masuk ke lubang yang kecil ini. Jangan ikut, takut penonton gak kuat melihatnya. Takut guys, takut. Oh pemirsa, ternyata di sini ada lubang juga dari atas ke bawah. Gak tahu nih lubang apa ini. Kayaknya sini gak ada tembusannya ini. Konon ini dulunya katanya tempat peninggalan bersejarah. Sinilah orang yang dipenjara di bawah tanah. Inilah namanya penjara bawah tanah. Panas banget Bang Dino. Aduh pemirsa, ternyata benar di sini panas sekali. Tuh, lihatlah ada suara gerakan, gak tahu asal dari mana itu. Nah, Ini dia guys. di sini juga ada lubang pemirsa. Ini adalah lubang kereta bawah tanah. Sangat serem guys tempatnya guys, gila. Anjing. Seram sekali pemirsa. Kesana sini juga suara mencekam sekali. Aduh. Apakah di sini muncul penampakannya? Sini nggak ada penampakan pemirsa. Yang hanya saya lihat adalah sebuah tembok. Pemirsa, aku lihat penampakan kodok. Ini dia pemirsa, ruang bawah tanah yang dibuat Belanda waktu dulu, dan sering terjadi kejadian-kejadian aneh di sini. Suara teriakan-teriakan, suara anak kecil, sangat mistis. Ini dia guys tempatnya guys. Cara menuju keluar. Tuh, ini dia lagi mencari anak petunjuk. Itu guys, lagi sedang berkomunikasi dengan makhluk halus, lagi bersemedi, lagi cipat-ciput, turun asuh, kecepit, lawang. Manakah orang itu guys? Nggak ada guys. Ternyata pemirsa benar sekali di sini suasananya mencekam, sangat-sangat